salkahan joto sini sini nai tongnai takabo kuksangno khani hajak mungte paiplaya khulumang ya phao nirokni choba mungbaino sing asuk jara tini nirokni buskango phaima te nirok bai nirokni hajagungma nirok bai sini jago ke sing tini amung thatmengo nainai moso achar bahai ke khlai sekang mosono kahake sui satungo pharai boni busago je toinang jak tongmano kahake rangroi mananai ke bahai ke khlai manarnai bono phondoknai kinrok tini ni sini video no ya phangni simi paithak jora korongoi khala buinai tongbai dite like share comment rok klaibai dite sini channel no kabang ke subai tongbai jadi no ganda gi dini jaiti kusti takuk bukuk paya sak salai jotono no kisa kokpiri robai jadi sini channel ni bangai kita bang nalai sinai bahai ke samang thati mangni bangai thati wina raknai moso asar no bahai klai khaina rak bono so soi satungo lamani kara kahamang hata bang kena tak mosla rok hoisina aro among ke gulmoric methi among ke jira koto jat bai misti jira bai jira chikong bai mix khai thung yok nya jaga ma thep to ki saksa karai yok pa kisa pe ro yok nya jak tak bonus fuksina mau tari bor gerang masih biar bedeng tak mosono kisa pikore kisa pikoi nanai moso yang bokrok digi be pairo sogita pikokdi yang pikrok digi pairo sogita pikokdi or kesaro yang mai ke kesaro pikok di teman male mosla rokisa hawani nangane hani bangai moso pikok mani amta ke pikok nya ke sako kita moso pikok bali ha tak bono ambul laisna kita moso jira methi gulmoric kalar nai thorwan bangai moso bara kisa thok kutung khai thok komoklai sang rena jakono tak rosin tak rolai ceng vinegar Nona hai paithago khaka hamaro moso asar bahai rok thaja ke phai tong ha he ka thaja kung tong ha amono
tak koloi naragi tong hake haine kedek keti sai narak sai tong malha hingke tini ni samang thati mango moso asar bahai ke klai naragi sing sanai klai sa saken rong no klai puno om hai ken klai ang sawi tong ba ang se saman hai ken rong no ba klai puno ha hingke ya phang nismi pai thak jora chini moso asar klai mani video no kereng ni rok analog roi nai tong bai mani bangai hai pai thago pai playa khani hajak mung ya pau